Ba ning Santa Iglesia, sumulung ya king lugud nang mipakit king upaya ning dibinung grasya a pagkalub ning Talapagligtas, ipanalangin ta king Ginu. Maging tapat ke sana keka, O Ginu. Ban ing yatu, maniwala ya king magligtas nang upayang Kristo, at mipabandian ya king kalam ning dibinung lugud, ipanalangin ta king Ginu. Maging tapat ke sana keka, O Ginu. Ban ding talasawa, apakit da king pamisan metung ning karelang katapatan at lugud king metung at metung, ing upaya ning grasya ning Dios king matrimonyo, ipanalangin ta king Ginu. Maging tapat ke sana keka, O Ginu. Ban ita ngan, lubus tamung magtiwala king lugud at katapatan ning kekatang dibinung Talapagligtas, ipanalangin ta king Ginu. Maging tapat ke sana keka, O Ginu. Ngeni pu, aduan ta ing sarili tang kapagnasan. O Dios a Ibpa mi, king lugud mu, atatangalan ming upaya ning grasyang pagkalub nang Jesucristo a Anak mu karing manalig kaya. Mananu na sanang ding sablang pengari at anak, antabayanan no ning kekang lugud, kabang tatalakad do ring bale, a nung nu mag-aring kapayapan at pamisan metung. Iti ngan aduan mi, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Deta pung makasadyang mag-offer, talakad na la. Makiabe tamu pung magkanta king dalit para king pamagsadya karing ain. Manalangin kayu, pakamalan kung kapatad, ban ing kekatamung daun, matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala, at king mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Ibpa ming miglalang, idala na ke sana iting Eukaristia king bie nang alang angga ning kekang Anak a mete ban mikabus kami king kamatayan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Iyatas yu ring pusu yu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Pisiag da ring sablang propeta ing kayang panyatang dela ne ning Indung Birhen king kayang sepupunan, kambe ning alang kasimpalang lugud. Sidya nang Juan a talapamidyag king kayang panyatang, at pepakilala ne karing tau inyang dinatang ne. Uli ning e mu nanang lugud na kekatamu, kitmuan na katamung tula. Ngeni pagsadyan tayang pagmasusyan ing misteryo ning kayang pangabait. Kanita, potang datang ne, dasnan na katang masigasig makabante at manalangin. Kabang ding pusu tamu maglapo lang kapagmulalan at kapurian. Uli nita, kambe ring sablang koro ring anghel karing banua, daralit mi ing kekang ligaya, lain makiabe nang tuknang babie kapurian keka, at ngaming kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan. Uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami mayalang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne at binie ne karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti kongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka. At binie ne ing kalis karing kayang disipulu, ngana, tanggapan ye iti kongan, minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryu ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco, kekaming Papa, at i Florentino, kekaming Obispo, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa na at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan, pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngang karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen Indu ning Dios, kambe nang San Jose, a kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo, a tinupad king malmung kaburian. King kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Mapamintu king imahen Talapangabus at mibug king banal nang turu, nga tamu ngening mangangas manalangin. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, ing kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawen mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia. At pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabi ya sana kapilan man kekayu. At keka antimu rin. Anti pung mikakapatad, masia tamu ngening pupugayang kapayapan. Kapayapan kekayu ngan pu. Kapayapan kekayu ngan. Ing Kordero ning Dios, ing Emmanuel, ing Dios a makabusal kekatamu. Nuan tamung makakilala at makasadyang tanggap kaya kaniting banal nang komunyon. Ginu, Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Kanyang pagdating. Sa kanyang pagdating, liwanag niya'y magniningning, ililigtas ang buhay natin. kayang pagdating, pag-ibig niya'y makakamtan. Kaligtas ay naghihintay, at pag-asang walang hanggan, nagagalak sa kanyang Ihanda ang ating sarili. Kaligtas ay nawa'y makamit, nagagalak kaming nagpupuri, pasasalamat sa kanyang pag-aari. Sa kanyang pagdating, liwanag niya'y magniningning, ililigtas ang buhay. Talakad tamu pu. Panalangin king Banal a Espiritu para king Synod on Synodality. Itamu ngan pu. Makatalakad kami arapan mu, O Banal a Espiritu. Abe-abe makatipun king lagyu mu. Ikang bukud ming talataid, abayan mu kami. Mamale ka karing pusu mi. Ituru me ing sukat ming dalanan, at nung makananu mi yang pamaralanan. Mayna at makasalanan kami, e mu kami pabustan maging panibatan ning kaguluan. E mu paburen idala na kami ning kamangmangan, padulung king maling dalan. Ni ing pamangabiran ilisyan na la ring dapat mi. Akit mi ya sana keka ing pamisan metung mi, ban kanita makapaglakbe kaming miyabe-yabe, painturu king alang anggang bie. At e kami malili king dalan ning katutuan at ning matulid. Iti ngan aduan mi keka, a manigobra karing sablang lugal at panaun, king kametungan ning Ibpa at ning Anak, mangga man king alang angga. Amen. Amen. Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, tatanggap keng pakalulu king kekang Santa Iglesia. Isadya mu ke sanang magmasusi kambe ning matampang dangalan king daratang a kapiestan ning kekaming pangayatbus. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ngeni pu pangadi tala ring kekatang kapatad a magtinda, ring vendors, drivers, ampo pang deng ortelano. Lukluk ko pa pu ring talakad detang nung atyu la ring vendors keni, ampo pu ring drivers, ring magmaneho, ampo pa ring ortelano, ne. Ila pung pangadi tamu. At nung atin ko pung kamag-anak o kapatad, kaluguran a ining obra da, isipan yu la pu kaniti kabang pangadi tala. Manalangin tamu. Ibpa ming mayupaya, maligapu kaming mitmung kapanaligan at lugud keka, pauli ning pamaglalang mu kang Jesucristong kekang Anak keti king yatu. Mipagkalub kekami ing pangaku ning kaligtasan. Nya ngeni aduan ming bendisyunan mu la ding sablang ortelano, drivers at magtinda king kekaming parokya. Ipagkalub mu ing pamanantabe ning kekang Banal Espiritu. Ban kanita reting drivers makapaglakbe lang mitmung masabal king kaligtasan at apiru ing kapantagan ding aliwa king karelang pamaninga. Ipagkalub naman sana ing masaganang pupul karing kapatad ming ortelano. At mayan a panigu para karing kekaming kapatad, vendors. Iti ngan aduan mi king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Palakpakan tala pu ring kapatad tang magtinda, ring drivers at farmers. Talakad ta ngan pu ngeni para king tauling bendisyon. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Iduku yu ring buntuk yu para king masusing bendisyon. Paniwalan yu king misa ning Anak ning Dios, dinatang ya kekatamu, panayan yung datang yang pasibayu. Mananu sanang ing kayang panyatang, yatad na kekayu ing sala ning kabanalan, at itimawa na kayu ning kayang kanuanan. Amen. Ing Dios gawan na ko sanang matibe king kasalpantayanan, matula king kapanayan, at alang kupas king lugud sukad ning bie yu. Amen. Masaya tamu uling ing kekatang talapanatbus, dinatang yang mibie-bie busal tamu anting metung a tau. Potang datang yang pasibayu king ligaya, ablasan na ko sanang bie alang angga. Amen. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal Espiritu. Amen. Meyari ne ing kekatang kapagmasusyan, inya ume tana, sundu tamu ing pamipaligaya king Dios, kapamilatan ding pamibie-bie tamu. Salamat king Dios. Dakal pung salamat at bengi ning Dios kekayu ngan pu. See you again tomorrow, same time, same place. pa pu agad luluan, e. Paburen tana pa luluan ding aliwa.